Nang sipata sala au, sai dianjur au anakna on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Di sude pambahenanmi, Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na manompa langit dohot tano on. Amen. Nang pe merus sibungkul do rohangku, Debata do partanobatoan ni rohangku, jala parjambaranku saleleng ni lelengna. Haleluya, haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, usehon ma Tondim tu bagasan rohanami, asa tongtong mian Ho di bagasan rohanami. Ungkap ma mata ni rohanami, asa tarbahen hami marnida jala manghamauliatehon holong ni tongamu. Songon na pinapatar ni Jesus Kristus Tuhannami. Tunggoli ma hami uju masa parungkilon, asa unang madabu hami tu pandelean. Togutogu ma hami mardalan di hatihoronmu na manongtong i, asa sahat tu ujungna bahenonnami tu harajaonmu na manongtong i, marhite Jesus Tuhannami, sipalua hami. Jamita di bagasan manogot on, i ma na tarsurat di Ulaon ni Apostel 20, na mamungka ma i sian 21 sahat tu 31, songon on ma hatana. Tongtong do huhatindangkon tu hamu, tu halak Jahudi nang tu halak Junani, hamubaan ni roha tu Debata dohot haporseaon di Tuhanta Jesus Kristus. Anggo saonari, songon na diihoti Tondi i do ahu laho tu Jerusalem, so adong huboto manang dia na naeng masa tu ahu disi. Holan on do, hira di ganup huta dilubahon Tondi Porbadia, tali dohot na porsuk do sitagamon disi. Alai ndang pola arga hurajumi hosangku, asal ma hupaujung langkangki dohot ulaon na hujalo sian Tuhan Jesus i, na i ma na mangkatindangkon barita na uli taringot tu asi ni roha ni Debata. Nuaeng pe huboto do, ndang pe idaonmuna bohingku, saluhut hamu na hutopot i paubahon ni harajaon i. Dibahen i huhatindangkon tu hamu sadari on, naung lias do ahu sian sapata ni muda ni saluhut hamu. Ai ndang adong hubuati agia aha, tung sahat do hupabotohon tu hamu nasa tahi ni Debata. Antong, ramoti hamu ma dirimuna ro di sandok panggugaan, ai dipatindang Tondi Porbadia i do hamu gabe simatamatai, asa diparmahani hamu huria ni Tuhan i, na tinobusna marhite sian mudarna sandiri. Ai huboto do, ia dung laho ahu bongot ma tu hamu beabean panoro angka na so mangolani na pinarmahan i. Gari sian tongatonganta sandiri hehe ma halak angka na mamodahon na lipe, mangelaela angka sisean i mangihuthon nasida. Dibahen i, dungo ma hamu, ingot hamu ma, na so marpansandian do ahu arian dohot borngin, 3 taon lelengna, paingothon hamu mardongan iluilu. I ma sahatna. Molo tajaha do ayat on demi ayat on, holan dua do na paling intina, dungo jala mangaramoti. Molo tabereng do di partingkian on, jaman-jaman sonari on, nunga mandao hita, nunga lebih godang mandao hita sian harajaon ni Tuhan i. Hape songon Ulaon ni Apostel manang poda Raja Paulus ro do tu huria Epesus, Di na laho marsirang nasida, tongtong do dipabotohon on angka poda na sian Debata, asa unang marisuang saluhutna angka hita jolma naung ditompana na suman tumiru rupana. Jadi Tuhan, di bagasan tingki on naeng ma mambahen acara demi acara di na laho partuat ni inanami on. Ho ma tongtong na manjongjongi acara demi acara, asa anggiat mardalan denggan songon na pinangido ni rohanami na so maralo tu roham. Mauliate ma di Ho Tuhan. Sai bahen ma ale Tuhan, hami na sumurung di tonga-tonga on, tarlumobi angka siluan na torop na naeng ro Tuhan, Ho ma tongtong na manghobasi, jala Ho ma tongtong na mangalean hahipason di daging di angka siluan na torop. Tuhan Debata, hami pe huboto hami do pardosa na godang do hami, badia do Ho. Alani jumolo sesa ma saluhut di angka pangalaosionnami marhite dongannami tarlumobi maradophon Ho. Hupuji ma Ho Tuhan, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus mangolu humophop hami. Amen. Mual na mabaor disi i ma inumonku. Ma, selamat jalan, Mama, da. Selamat tinggal, Ma. Ya, Ma. Songon i ma ate, Ma. Selamat tinggal, Ma. Selamat jalan, Ma. Di hami sude inong, selamat jalan ma inong. Molo adong tu inong angka na hurang lobi pangalahon nami inong, ampuni ma tu anak nami. Alani ma inong, sidohononku do hamuna. Kau dang tangis dengan hidup ini buang. Alai hidup do mate. Ampun, yang belum. Jangan masuk pasti. Tapi kalau hidup do mate dua. Langsung anak koma. Ai alap Tuhan i do. Baru jauh dia nang mulai deh. Masih alap Tuhan i. Jonok tu, jonok tu lagu Tuhan mate. Jadi hami ma ison, sagalengmu. Lean ma di hami dame sangkoi. Dohot na Tuhan i. Lean di hami pason. Suang songon i angka pungu sorang ison, Ama. Ho ma mamasu-masu di hita habisuhon. Na dao na jonok. Ho ma tongtong na mamasu-masu nasida. Lean di halak i bisuk, angka na sikola manang na dia pe. Ho ma tongtong na mandongani. Tunga. Jadi, selamat tinggal ma di hami, Ama. Selamat jalan ma di ho ate. Songon i ma. Sude hami pomparmu, ndang adong mandokkon na tangkang inong. Sude mandokkon do partubu sude, na burju do inong. Songon i nang angka dongan tetangga, sude do mandokkon inong na burju. Jadi dipaborhatmon inong, sai manggomgomi ma tondimu di hami. Asi roha ni Tuhan, sai dilehon Tuhan ma di hami sude pomparmu hadameon. Sai dipadao Tuhan ma sude angka penyakit, songon i angka pahompumu si Simon nang di parsikolaan kuliah. Nang pe songon i ma na inong, nang ison ma i. Alani na sikola do inong asa ndang dong sopo. Jadi sai mangkorasi ma tondimu inong di hami sude angka pomparmu ate inong. Inong na burju. Selamat jalan ma di ho inong. Selamat tinggal ma di hami sude pomparmu. Selamat jalan ma nian ma. Selamat ma hami sude. Selamat jalan ma ompung. Selamat tinggal ma di hami. Nada pe ndang boi bereng itongku si Pandri, angka na dua ompung. Sai dirang ma pituan ma ompung, adingku di pangalat tolan. Holan inang i do tabingku tau ompung. Sai sipasu-pasu Tuhan i angka anggingku na di pangalat tolan, ndang boi mamereng ho ompung. Pabereng-bereng i holan ompung. Ndang na dang olo mule mana pe baru mangaranto ompung. Ndang adingku si Jaro ompung. Ndang ma i rawa si tua, sai lulus ma langkana. Na laho di mana mangaranto. Sai sahat ma sikolana, ndang muse pe ompung, ndang gantung be ompung, ndang boi bereng ompung. Ramoti imana, asa dipasu-pasu Tuhan imana, asa tinggal langkana. Laho ma malului mata debanna. Songon i ma i ho ompung, selamat jalan ma i ho. Selamat jalan ma ompung. Songon i ma i ho, ndang boi. Terus ma lengkap. Songon i. Terus ma lengkap. Lagi di peraturan siap-siap. Jadi selamat jalan ma ompung, selamat tinggal ma di hami. Ompung. Selamat jalan ma ompung, selamat tinggal untuk kami semua di sini ompung. Ompung, selamat jalan ya ompung. Tuhan yang kami berkati ya ompung. Songon pala ompung. Gitu ya ompung. Doakan kami yang bagus-bagus ompung. Ompung, ompung na burju, ndang adong di ompung nami dison ate, ndang marompung di hami ompung. Alai na tapi songon i ompung, sai anggiat ma hasea hami, sai na dasi pahompu-muna di joloan ni ari on. Ompung, na tapi ndang adong ro adik anggi nami, ndang pungu hami songon pahompumu sude. Tuhan ma tutu na mamasu-masu nasida di pangarantoanna da ompung. Jadi selamat jalan ma di ompung. Selamat tinggal ma di hami da ompung. Terus ma. Inong. Na tapi holan na ison inong. Na mangapuri sa. Hidup lagi. Hidup sekarang. Jangan mau tidak salah, inong da. Selamat jalan ma inong. Selamat tinggal ma di hami. Jadi, inang uda, ro do lagi ison sian Lumban. Au bapak si Renti inang uda da. Mangkorasi ho sogot angka di pahompum na di pangarantoan. Lean angka bagak-bagak angka na logak. Sadok muse angka siahon di uda ni ari. Da, inang uda da. Jadi, dohononku ma tu ho, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Geleng uda. Inong, ro do hami songon ompung mangadopi bangkemu, na laho maralaman ma annon inong. Satiop ari, patuduhon do pangidoan nami satiop ari sonari. Sonari pe inong, hami do mandohatan tu ho. Selamat jalan ma di inong, selamat tinggal ma di hami. Ramoti angka pinomparmi da inong. Nunga sonang be eda ito. Jala anggo kesalahan sai adong do tu natorasta manang boha pe. Alai alualuhononta ma i tu Tuhan Debata ito eda, asa Tuhanta na manesa i, jala Tuhanta do na mangalehon angka hahipason dohot angka ngolu di pangarantoan di angka ibotongku edangku, nang songon i angka amaingku paramangku, manang di dia pe nasida nuaeng maringanan, ndang ro manopot ompungna, tongtong ma diramoti Tuhanta. Jadi eda ito saluhutna, mauliate ma rohangku di hamu, ala hubereng do hamu denggan ompung di tonga ni bagas on, padopadot natorasta on. Atik pe so didok hamu eda sude, naung disondean do sian pamotoanku. Alai Tuhanta ma angkadamian di bagasan hamu eda ito, asa tong boi denggan ulaon on tu angka ari na mangihut. Tong tangiangku nangkin godang nai dope eda pasiulaon. Torop do eda, torop hamu. Muli nang sian aha pe sian na boruk. Godang do inong pinomparmu disi. Alai i ma jo inong, dao-dao do sian bagi. Mauliate ma di Tuhan da inong, angka barita hahipason do. Jadi selamat jalan ma di ho inong, selamat tinggal ma di hami. Songon i ma sian hami. Pardomu di hamu saluhutna keluarga. Jala ndang sahali dua hali be huboto on di tonga-tonganta, di tonga-tonga ni keluarga. Ala kebetulan molo adong ulaon di tonga-tonga ni keluarganta, au do na mangulahon. Tetap do huondolhon i, mari merapatkan barisan. Unang tapatarida hita. Holan adong duit ni roha mandao, adong duit ni roha mandao. Ndang songon i halak na berkeluarga. Mari merapatkan barisan dan saling menutupi di antara kekurangan ni angka keluarga. Molo hubereng, lomos do au dung di pudian ni angka natuatua on, on nama terakhir. Sian ompung opat na marhahamaranggi, on nama terakhir. Molo hubereng hamu sipatmu sude, olo do so ndang marsitandaan hamu. Hujamin do i, molo songon i sipat-sipatmuna. Alana ma sipasombuon hamu hubereng. Na piga-piga taon on adong ulaon saling marsipasombuon. On do holongku tu hamu na saluhutna, tarlumobi di hamu angka bapatua on. Mari merapatkan barisan. Molo hepeng na sinari do i, yakin hamu, bereng hamu na di TV. Ndang hata-hata i angka rahasia ilahi na binahenna i. Boi do tongku jolma mamora sonari, marsogot ma ago sude. Dokkon tu hamu. I ma pesan manang hatangku di tonga-tonganta. Na layak ise do nion? Abangku do, anggingku do, nantulangku do, tulangku do, namborungku, namborungku. I do halak na berkeluarga, ndang marsipasombuon. Au terus terang hudokkon tu hamuna, mungkin, molo hita angka na marhahamaranggi na masa pomparan ni ompunta. Alai au tetap do jamot au di angka ulaon di partuturan, ndang hea olo au mamereng hamu sian Borono, daong, ndang ala malo mangkatai, lantas anggap remeh au, ndang hea. Nion, molo tu au dakdanak do. Alai ndang hea hujou on anggi. I ma adat ni halak Batak. Ingkon-ingkon do tioponta i. Mulai do di budian ni natuatua. Mari merapatkan barisan. Ha? Jalin kekompakan di tonga-tonga ni keluargata i. I ma tona dohot pesan sian hami atas nama ni dongan tubumuna na adong di Sialambuat. Tangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, nunga dipaloas Ho hami mambahen tingki parsirangan tu natuatuanami on. Ale Tuhan, molo tung marlaok dosa pe ulaonnami, ampuni hami Tuhan sian hadosaonnami. Alai baen ma i gabe pasupasu di hami. Molo tung hurang hami mangantusi Tuhan di angka hata naung hudokkon hami, Tuhan, na hurang malo do hami laho pasahathon i. Alani Tuhan, saulak nai ampuni hami Tuhan sian hadosaonnami. Asa talup hami gabe haoaron ni pasupasu. Jala asa gabe pasupasu ulaonnami di parsarimatua on di natuatuanami, di saluhutna pomparanna tu angka tingki na naeng ro. Antong di hita saluhutna rap ma hita mandokkon tangiang hatobanna i. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tudu tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. hami natuatua ma saluhutna. Di hita hasuhuton di son ma hita di hami natuatua. Anggiat nangkin angka parsaulian parhorasan panggabean tumpahon ni Tuhanta na martua Debata. Di saluhutna hami na sahasuhuton, tarlumobi pomparan ni inong nami naung saur matua on. On ma ari na uli di partuatna di manogot on, laho mamuhai ulaon nami ma hami. Alani i amang, alualuhon ma jo tu Tuhanta na martua Debata. Nunga dialualuhon ho tu Tuhanta na martua Debata. Alualuhon damang ma tu Amanta Raja Inanta Soripada na liat na lolo. Laos alualuhon damang ma tu saluhutna raja ni hulahula nami. Gabe angkup ni na horas, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma gondang mulamula, palomu ma tu gondang sompasompa. Dohot gondang mulamula i, asa anggiat liat gabe liat nang parhorasan tumpahon ni na martua Debata. Di hami saluhutna na sahasuhuton tarlumobi di pomparan ni natuatua nami on. Baen ma gondang. Iya, tamba bidang, tamba bidang, asa siat. Tamba bidang, asa siat. Songon i baen hamu gondang liat mangaliat i, anggiat ma marasi roha Tuhanta na martua Debata, lam diliathon di saluhutna angka pasupasu di pomparan ni natuatua nami. Boha di hamu pamoruon nami, huliat hami ma jo tingki on tu hamuna. Sahat partingkian on dipasahat hamu tu hami pamoruonmu. Jadi hami pe nunga dison tutu pamoruonmuna boru, bere, ibebere. I ma di na dohot turut berdukacita hami di hombar tu parsaurmatuaon ni dainang na saur matua on. Jadi alani i raja nami, andorang so manortor hami, ro ma hami manomba hamu. Alai molo tung songon i pe raja nami, hot tang marsomba haroro nami, las ma rohamu, ndang unalani tois nami ate raja nami. Tung songon i pe haroro nami ba, las hamu ate. Jadi songon i ma parmusik nami. Asa borhat hami na laho manomba hulahula nami, baen damang ma. Lam dilehon Tuhanta di hita angka hasadaon i. Di naung ro hamu marsomba, hami pe ro do tong laho mamasumasu hamu marhite sabesabe nami tu hamuna raja ni pamoruon nami. Alani i amang parmusik nami, asa husabei hami pamoruon nami, baen ma gondang sabe. nami. Naung ro hami manabe-nabe hamu. Asi ma roha ni Tuhanta na martua Debata. Lam ditambai ma di hamu na saluhutna raja ni pamoruon nami angka pasu-pasu panggabean parhorasan i tu angka tingki na naeng ro. Jadi, asa huuduti hami jo, apala nanggo sangompas nai ate, amang parmusik nami. Didok natua-tua, sitorop dangkana, sitorop rantingna, rungung dohot bulungna. Gabe natua-tua nami naung sarumatua on. Sai umgabe ma na umposo, mangihut ma saluhutna boruna dohot angka berena nang ibeberena. Asa huondasi hami inong nami on. Ndang taranggishon tumagon ma pinonggolhon, ndang tartangishon tumagon ma tinortorhon. Baen ma gondang na ribur-ribur i, asa huondasi hami natua-tua nami. Nami ma mauliate godang tu adopanmuna, di siala di haradeonmuna mangadopi ulaon nami apala di ari na uli ari na denggan on, di parsaurmatuaon ni inanami di tingki on. Amang raja inang soripada, di sudena pambahenanmuna ndang na habalos hami i, molo ni ala ni na pambahenannami manang ala ni pangalahonami, hurajumi hami, ndang na tarodahon hami, ndang na harap rohanami na ingkon songon on di haroromuna, alai marhite holong na sian Tuhanta dipangke hamu ro mandapothon hami saluhutna hasuhuton apala di tingki on. Alani di hamuna saluhutna amanta raja inanta soripada, di uli ni lagu, uli ni basamuna i mandapothon hami, dohononnami ma godang ma mauliate di hita saluhutna. Jadi marudut tusi ma asa hujahahon hami jolo songon jujur ngolu ni natuatuanami on, jujur ngolu na jempek. Asa masitangitangian hita. Ia ompung nami, Ompu Rustan Nababan, na mangalap boru Hutasoit, anakna opat, Ompung Jones Maisiangkangan, mangalap boru Tampubolon, na paduahon Ompu Renti, mangalap boru Siahaan, Ompung Masrida ma si nomor tolu, mangalap boru Sitorus, dung i Ompung Rukia, mangalap boru Sianturi. I ma inang nami na tapaadop-adop nuaeng di jolonta on. Ia ina nami on tubu di tanggal 1 bulan 7 taon 1943. Goar ni inang nami on i ma Minar Sianturi, manang gelarna Ompung Rukia. Dung magodang inong nami on, marhasohotan ma tu ama nami Ompu Rukia Doli na hinan di taon 1961. Di parrumatanggaon nasida, dipasupasu Tuhan do, manang dibasabasahon Tuhan do torop ni ianakhonna. Dua ma baoa, sada ma boru. Anakna siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Gultom sian huta Pematang Pasir. Tubu ma pahompu, opat ma baoa, tolu boru. Naung sohot pahompu i, i ma pahompu boru, sada ma tu anak ni amangboru nami, marga Tampubolon sian huta Lumban Gereja. Tubu ma nini ni inong nami on, tolu halak. Anakna si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Pardede sian Kampung Kristen on. Dibasabasahon Tuhanta do pahompu baoa sada. Boruna, ala sasada i do boru. Marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Sihombing. Dibasabasahon Tuhan ma pahompu sian nasida. Onom ma i baoa, tolu boru. Naung marhasohotan sian tubu ni boruna i, dua baoa, sada boru. Jala laos dibasabasahon Tuhanta ma nono sian boruna lima. Jadi pungu ma sude pomparan ni inong nami on. Anak dua, boru sada, parumaen dua, hela sada, pahompu sian anak sude sia, pahompu sian boru 10, ninina tolu, nonona lima. Pungu ma sude. Saulak nai pahompu sian anak 10. Pungu ma sude pomparan ni natuatua nami on 34 halak. Na di ari Rabu tanggal 2 bulan 10 taon 2019, marujung ngolu ma inang nami on di tonga ni bagas nami. Tutup usia ma ibana 76 taon. Amanta raja, inanta soripada, atas nama keluarga besar ni Ompung Rukia Nababan, parjolo dohonon nami, molo tung adong utang manang singir ni natuatua nami on andorang di ngoluna, asa unang gabe pangambati di ulaonta di bagasan sadari on, di pudian ni inong nami on, manang dung tataruhon inong nami on, rade do hami laho paturehon i di angka di ari-ari na naeng ro dope. Saulak nai, molo tung adong utang manang singir ni natuatua nami on andorang di ngoluna, asa unang gabe pangambati di ulaonta di bagasan sadari on, rade do hami sian hasuhuton laho paturehon i dung tataruhon inong nami naung saur matua on. Songon i ma jolo jujur ngolu na jempek di inong nami, i ma Ompung Rukia naung saur matua on. Mauliate ma. Tong Mansai las rohanami, dijou hamu hami. Tarlumobi hudok hami mauliate tu hamu na padua ni suhut. I do tutu. Denggan jala uli be. Na bidungka ni ompunta i na jou be. I do na saonari tapaihutihut. Jadi tok songon i do marsogot tu hamuna, tarlumobi pomparan ni dainang na saur matua on. Tong do ingotonmuna i sian borsak na opat i. I ma angka totoan ni ompunta ke. Jadi nunga las rohanami, dison huida hami do di pogu ni alaman na marsangap na martua on, naung bostang di jolo ni mangatangan, mangajanak. I ma di parborhat ni dainang na saur matua on. Anggiat ma tutu di pudian ni ari sada ma rohamuna na laho paborhathon on, songon nidok ni natuatua, sada ma hamu songon daion aek, unang songon daion tuak. Asa dapot na uli na denggan i, masitungkol-tungkol ma hamuna songon suhat ni robean, masiaminaminan songon suhut lampak ni gaol. Jadi, apala ganjang be dohononnami. Asi ma roha ni Tuhan. Tarlumobi hita pomparan ni borsak na opat i. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, tampulak ni Sibaganding dolok ni Pangiringan. Horas ma hita na marhahamaranggi, nunga tangkas hita marsipairingiringan. Asa pinantik hujur tu jolo ni tapian. Tusi hita mangalangka, tusi dapot parsaulian. Sahat ma solu, sahat tu bontean, tu bontean di Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, huhut tu parhorasan. Songon i ma hatanami, pinasahat ma hata on tu padua ni suhut. Mauliate, sahat hami ma muse partingkian on. Mandok hata ma sian natuatua ni huta, sekaligus ma dohot natuatua hombar malo. Parroha hamu jo hasuhuton i. Parjolo mauliate ma tapasahat tu Tuhan i, saluhut asi rohana denggan basana, na tongtong mangalehon angka partingkian na uli. Lumobi ma ari na uli apala di tingki on. Lambok ari on ate. Pangidoan ma i tu Tuhan anggiat di ulaonta sadari on tongtong dijongjongi mardalan di bagasan tiur ni ulaon. Loloan na saur matua. Di hamu bona suhutnami di na hutangihon hami nangkaningan lumobi ma di ulaonta na laho patupa hamu di ari sadari on. I ma di na laho pasidungkon ariari ni inanta naung jumolo saur matua on. Nunga dipabaen hamu maralaman, marantaran na bidang, na bidang, anggiat ma tutu di sada ni rohamuna i saluhut pomparanna. Jaloonmuna ma i tu angka ari na mangihut marhitehon na pasangaphon natorasna. Alai pangidoannami unang apala sahat di tingki on hubereng hami hamu uliuli, marmekap, marsasak, lumobi marbaju na birong ate. Songon i ma nian untuk selanjutna ate. I do, i do na porlu. Jadi pos rohanami di sada ni rohamuna i di naung patupahon ulaon adat saur matua di ulaonta sadari on. Hami sandongan sahutamu manangiangkon ma antong anggiat tu hamu saluhut pomparanna di pudian ni inanta naung saur matua on dilehon angka tiur ni pansarian, dilehon sada ni roha, dilehon angka pasupasuna na godang i tu hamu. Asa anggiat adong pangkeon patupaonmu laho patupahon di angka paretongan-paretongan. Alana di angka ulaon na paborhat natuatua di pudi do berengon ate. Alai molo mamereng rupa ni jolma hita, apalagi molo adong pengantin baru, boha do, uli do rupa ni pengantin i. Pintor i do tasungkun parjolo. Molo paborhat natuatua songon on, di pudianna do berengon. Sada rohamu songon na nidok dongan tubumu nangkaningan, sada hamu songon daion mual, unang mardua songon daion tuak ate. Pos rohanami, tong dapot ma di hamu songon hata ni natuatua na mandok. Asa nunga balga tiang ni ruma, balgaan ma tiang ni sopo. Nunga gabe inanta naung saur matua on, gabean ma hamu angka pomparanna na umposo. Ima tutu. Asa sahat solu ma sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras, tung pe songon i hata sian hami natuatua ni huta rap natuatua hombar malo. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, huhut ma dipasupasu Tuhan. Na mangihut adong saran saotik, ala nunga partingkian on jam 1. Tontu sesuai tu angka waktu mardalan, boha ma suhuton, ator renta-renta hamu. Nama Hulahula nami Sianturi. Asa mangarade hamu raja nami, asa hujalo hami haroromuna. Hulahula Sianturi.